Iawn. Ychydig bach o housekeeping I ddechrau. Dwi wedi cadarnhau hanner awr wedi 2 yng Nghartref Cynnes ar ddydd Llun a hanner awr wedi 2 yn Sant Ioan ar bnawn dy Mawrth. Fyddwn ni'n mynd mewn i'r cartrefi ac os ych chi ar gael I wneud hynny, plis dewch gyda ni. Mae'n gyfle gret I ddod I nabod henoed sydd yn byw yn y cartrefi yna. Y bwriad yw bod ni'n I caru nhw, bod ni'n gwasanaethu nhw a bod ni'n rhannu'r efengyl gyda nhw. Mae'n amser hyfryd gyda'n gilydd, byddwn ni'n canu carolau, bit o mince pies, yfed te a coffi. Dim mulled wine, sori, ond popeth arall ar gael yna I ni fwynhau gyda'n gilydd a gyda nhw. Iawn. Wel, I fynd nôl at y testun te leak, dyn ni'n dechrau ar edrych ar y Nadolig nawr, a cwestiwn I chi ddechrau, pwy sydd wedi dechrau paratoi? Pan fi'n gweud hynny, fi'n siŵr bod lot o'n chi wedi bod yn hen baratoi erbyn hyn ar gyfer y Nadolig. Fi'n gwybod bod rai o'n chi wedi. A wedi bod yn nagan fi o beth y ti moyn ar gyfer y Nadolig ac yn y blaen. Ond mae rhai yn drefnus iawn a mae rhai yn anrhefnus yn paratoi at y Nadolig. Mae'n teimlo'n gynnar I rai a mae'n teimlo'n hwyr I eraill I fod yn paratoi erbyn hyn. Mae sawl un wedi bod yn paratoi a'r rheswm I ni'n paratoi yw mwyn sicrhau ein bod ni ddim yn colli mas, neu bod ni ddim yn gadael rhywun I lawr, neu bod ni'n ffindio'n hunain gyda dim digon amser pan mae'r Nadolig yn dod wrth gwrs. Fi'n cofio un flwyddyn oedd National Cranberry Sauce Shortage. Fi'n cofio rhywbryd ar ôl Covid oedd I, felly 2021, mynd I bob siop yn y dre, a dim un potyn o cranberry sauce ar gael. Disaster. A mae'n gallu digwydd nag yw bod ni'n gadael pethau'n rhy hwyr a wedyn ni'n ffindio'n hunan yn methu mwynhau I fi, y frechdan a dofers I gyd gyda'i gilydd a cranberry sauce wrth gwrs. A felly, mwyn gallu mwynhau y Nadolig, mwyn gallu bod yn barod I chi angen paratoi. Wel, dyna mewn gwirionedd I ni'n mynd I edrych arno yw sut mae'r arglwydd yn paratoi ei bobl ar gyfer yr arglwydd Iesu. Dyw e ddim am iddyn nhw fod yn ffindio eu hunan heb amser ac ddim yn barod ar gyfer y Meseia yn ei ras. Nawr, I roi darlun I ni o beth sy'n digwydd fan hyn I ni yn leak, a fel nathon ni weld ar y 4 adnod cyntaf, mae leak yn feddyg, mae wedi bod yn mynd o gwmpas ac yn gweinidogaethu gyda Paul. Dyw e ddim yn llygad dist I hunan, a mae'n dweud hynny, beth yw rhyw fath o ymchwilydd os hoffech chi, ac un sydd wedi myfyrio ac gofyn o gwmpas a wir wedi mynd ati I ddod â wybodaeth at ei gilydd mwyn rhoi I rywun o'r enw Theophilus, sydd I weld, mae'n cael ei alw'n ardderchocaf Theophilus, felly rywun a statws rhyw swyddog rhufeinig mwy na thebyg o dde. Ond yn ddiddorol, enw Theophilus, ystyr yr enw yna, yw un sy'n caru Duw, sydd yn ddiddorol. A felly mae lot yn dweud bod wedi cael ei ddewis falle fel un I gynrychioli rhai sydd yn caru Duw. A pwrpas leak yn ysgrifennu, mae'n gweud hyn I hunan, yw bod eisiau bod e'n cael sicrwydd am beth mae Theophilus wedi clywed. Yn yr un ffordd, yr efengyl I ni wedi clywed a derbyn, mae'r arglwydd am I ni wrth gwrs, gael sicrwydd ohono fe trwy ei air. A mae'r gair Duw yn dod â sicrwydd I ni. Nawr te, edrychwch ar adnod 5 ymlaen, mae'n gosod yr olygfa I ni. Mae yn ystod amser Herod, sef brenin Judea ar y pryd. A mae hynny'n bwysig achos mae Luke eisiau ni sylweddoli, nid jyst rhyw myth neu fairy tale yw hwn, ond mae'n stori real o fewn hanes, o fewn cyfnod arbennig, a mae'n ysgrifennu am amser sydd wedi bodoli. A mae'n ysgrifennu am bobl real, mae'n gwreiddio y bobl mewn hanes hefyd. A'r bobl yma yw Zacharias ac Elizabeth. Maen nhw'n gwpl, maen nhw o linach Aaron, brawd Moses, yr archoffeiriad, ac o linach Abeia hefyd, o lwyth Abeia mewn gwirionedd. Ac felly maen nhw'n cael wybodaeth o hyn fel bod pobl yn gwybod bod yn qualified, os liciwch chi, fod yn un fydd yn broffwyd, yr un sydd yn dod o'i teulu nhw. A mae hwnna yn bwysig, ond eto, yn ôl y bobl, y cyhoedd ar y pryd, I ni'n mynd I ffindo mas ar ddiwedd y darlleniad, I ni wedi ffindo mas, beth bynnag, bod nhw ddim wedi cael ei ystyried yn bobl glân, yn bobl o ffafr Duw arnyn nhw.
ei bod nhw o'r llwyth yma, ei fod yn offeiriad, Zacharias, y ddau yn nhw o'r un llwyth, eto, am ei bod hi'n ddiffrwyth yn methu cael plant, bydden nhw wedi cael ei ystyried yn rhai oedd o dan felltith Duw, nid o dan fendith Duw. Pryd hynny, bydden nhw wedi wedi meddwl, os oedd yr arglwydd heb eich bendithio chi gyda plant, mae rhaid bod chi wedi gwneud rhywbeth o'i le. Mae'r neb rai, bod rhywun yn eich teulu chi, falle hyd yn oed eich rhieni chi bydd y rhai yn credu wedi gwneud rhywbeth o'i le, fel bod chi ddim wedi cael plant. Ac felly bydden nhw'n cael ei ystyried yn bobl anghyfiawn, ond mae Luc eisiau ni wybod na maen nhw yn gyfiawn. Eto, nid eu bod nhw yn berffaith mewn unrhyw ffordd, ond eu bod nhw wir yn ceisio'r arglwydd, wir yn caru'r arglwydd, wir yn bwriadu bod yn ifydd i'r arglwydd. Eto, nid perfeithrwydd, ond o ddifri am garu'r arglwydd a dilyn yr arglwydd. A mae hynny'n amlwg yn y ffordd mae e'n byw, wrth gwrs. Mae e'n gwneud yr hyn mae e fod gwneud fel offeiriad. Nawr, yn ôl hanes hefyd, wrth gwrs, mae Duw am y 400 mlynedd cyn hyn wedi bod yn weddol dawel. Mae yna dawelwch wedi bod rhwng yr Hen Testament a'r Testament Newydd. Mae hwn yn bwysig yn y cyd-destun. Ac felly mae mas o nunman i'r cwpl yma, Zacharias ac Elizabeth, mae'r arglwydd nawr yn siarad. Mae'n fel petai nawr eisiau amlygu ei hunan i y ddau yma. Dychmygwch, y ddau yma mas o bawb. Y rai oedd yn cael ei ystyried gan y byd, yn anghyfiawn a bosib yn frwnt, nhw sydd yn cael ei dewis i fod y rhai mae'r arglwydd yn mynd i ei bendithio mewn ffordd rhyfeddol. A mae hwnna'n gweud rhywbeth am yr arglwydd. Mae'n gweud rhywbeth am y ffordd mae Duw yn gweithio, mor aml. Mae'n defnyddio pobl yn ôl safon y byd sy'n cael ei ystyried yn ffôl ac yn iselwael, ac eto mae'n ei dyrchafu nhw. Mae'n ei defnyddio nhw, a mae e hefyd yn cymryd rai yn ôl safon y byd sy'n cael ei ystyried yn uchel ac yn falch ac yn ei darostwng nhw. Mae'n dweud hynny yn ngair Duw. Felly, y pwynt cyntaf bore yma yw fod yr arglwydd yn gweithio drwy bobl cyffredin mewn ffyrdd anghyffredin. Mae'n defnyddio bobl cyffredin mewn ffyrdd anghyffredin. Does dim byd yn special am Zacharias. Mae'n offeiriad, mae'n mynd o gwmpas ei waith, fel bydde fe bob tro byddai shifft yn dod ar ei draws e. A fel offeiriad, pryd hynny, oedd lot o offeiriad i gael, ac felly yn ôl ei llwythau, bydden nhw'n cymryd ei shifts, os liciwch chi, a shifft fe oedd e pryd hynny i fynd i'r deml ac i offrymu arogl darth, per arogl, rhywbeth o sent, incense, fel addoliad o fawl a gweddi ceisio yr arglwydd. A dyna'r cwbl mae'n neud. Ond mae'n bwysig oherwydd i ni newydd glywed bod Zacharias a Elizabeth yn gyfiawn ac eto yn ôl safon y byd yn cael ei ystyried yn anghyfiawn ac yn frwnt. A chi'n gwybod beth gallai fe di wneud mor hawdd yw digio at yr arglwydd a mynd yn grac ac yn chwerw gyda'r arglwydd. Arglwydd, ti'n gwybod bod ni ddim wedi wneud unrhyw beth o'i le, ti'n gwybod bod ni yn dygaru di ac yn ifydd i ti, ac eto mae pawb arall yn ein gweld ni'n frwnt. Mor hwydd bydde fe iddo fe ac i Elizabeth bwdi gyda'r arglwydd a dweud, wel, ffain then, os mae pawb eisiau'n gweld ni'n anghyfiawn ac yn frwnt, beth yw'r pwynt i fi fynd i'r deml? Ond na, maen nhw'n ifydd, maen nhw'n wir caru'r arglwydd. A mae hwnna'n bwysicach iddyn nhw na beth mae pobl eraill yn meddwl amdanyn nhw. Gallai fe hefyd fod yn grac gyda'r arglwydd, achos mae'n dod yn glir i ni fod nhw wedi bod yn gweddio ac yn gweddio am blant. Wir yn gweddio, wir yn ceisio'r arglwydd am blant. A nawr mae hi a fe mewn oedran mawr ac yn amlwg i ni, mae'r oedran naturiol i gael plant wedi pasio. So mae'n rhy hwyr yn naturiol nawr yn ôl safon y byd i allu cael plant. A eto gallen nhw wedi chwerwi tuag at yr arglwydd. A dwi'n meddwl, beth yw'r pwynt te? Dyw'r arglwydd ddim yn gwrando ar un gweddi ni, ddim yn gwrando ar un cri ni. Ond na, mae'n dal ati, mae'n ifydd i'r arglwydd, mae'n mynd o gwmpas ei waith yn ifydd i'r arglwydd. A lle mae'r arglwydd yn cwrdd â fe? Yn ei fywyd o ddydd i ddydd, yn ei dod, yn y deml. Mae'r arglwydd yn dod ato fe. A sut mae'r arglwydd yn dod? Mae'n dod trwy angel. Mae'n dod mewn ffordd anghyffredin iawn.
Chi'n cofio, ni wedi bod yn edrych ar fyddin yr arglwydd, arfau yr arglwydd, angylion yr arglwydd. Y rai mewn cerbyd tanllyd oedd wrthi yn ail brenhinoedd. Wel, maen nhw ar waith unwaith eto fan hyn. A beth maen nhw'n neud tro yma, nid rhyfela yn erbyn y gelyn, ond maen nhw hefyd yn negeswyr y newyddion da. Maen nhw'n negeswyr gair Duw. A dyma maen nhw'n neud tro yma, te. Maen nhw'n dod i gyfathrebu y newyddion da i Zacharias. Adnod 11, mae'r angel yn ymddangos. A beth sy'n digwydd, wrth gwrs, mae Zacharias yn cael ofn. Digon teg. Fi'n credu bod e'n bwysig nodi, mae'n syniad ni o beth yw angel yn wahanol iawn i beth yw disgrifiad o angel yn y Beibl. Mae mor aml, mae dyn ni syniad mawr yw merch fach ciwt mewn ffrog a tinsel, fel peth tinsel ar ei ffen. Bydd hwn yn cymeriad anferth, gyda byddech chi mewn ofn just fel Zacharias. Ac eto, beth yw newyddion da a beth mae'r angel yn ei ddweud? Fel mae pob angel yn dweud, paid ag ofni. Paid ag ofni. Dyw'r arglwydd ddim eisiau ni fod mewn ofn o'i weisio, ond yn hytrach, peidiwch ag ofni. A dyma beth sy'n hyfryd. Beth yw'r peth cyntaf mae'n dweud ar ôl hynny? Yng nghyd-destun bywyd Zacharias nawr, mae Duw wedi clywed dy ddeisyfiad. Mae Duw wedi clywed dy ddeisyfiad. Deisyfiad yw gweddi, dy gais, request. Mae'r arglwydd wedi clywed dy weddi. Ti'n mynd i gael plentyn. A mae'n mynd i fod yn blentyn arbennig iawn. Nach chi'n rhyfeddol bod Duw yn dod ac mewn ffyrdd cwbl anghyffredin trwy'r angel yma yn defnyddio ei fyddin nefol goruwch naturiol mwyn dod â'i neges i rywun fel Zacharias, sydd yn neb. Ac yn fwy na hynny, y cysur o wybod, mae'r arglwydd wedi clywed dyweddi di. Mae'r arglwydd yn clywed ac wedi clywed, a mae yn mynd i ateb dyweddi di. Nawr, mae hwnna'n dod â fi at yr ail bwynt. Sdim byd yn bod gyda cliw ein Duw ni, a sdim byd yn bod gyda'i gadw amser timekeeping, chwaith. Mae datganiad yr angel yn dangos rhywbeth pwysig iawn i ni. Mae Zacharias, mae'n dod yn amlwg nag yw wedi bod yn gweddio. Arglwydd, please ro blentyn i ni. Please ro blentyn i ni. A mae wedi bod yn gweddio'n desperate ger bron yr arglwydd. Ond mae'n hefyd yn dod i'r amlwg bod nhw wedi stopio gweddio am hyn nawr achos bod nhw'n credu bod e'n rhy hwyr. Mae chydig bach fel os ych chi'n ordro rhywbeth ar y we, a chi'n gwybod bod chi angen ar gyfer rhyw amser penodol, rhyw benblwydd neu rhyw gyfnod nadolig. Os nag yw e'n dod erbyn yr amser yna, mae'n pointless nag yw e. Os yw e'n rhy hwyr, sdim pwynt. A dyna sut oedd Zacharias yn gweld y cais yma. Mae wedi expeiro. Mae'r amser wedi mynd. Mae hi'n rhy hwyr. Mae'r estimated delivery date wedi mynd. Ond, beth i ni'n dod i weld dyw'r arglwydd ddim yn rhy brysur yn ei rhywbeth arall a jyst wedi anghofio, neu wedi colli golwg a rhywsut yn rhy hwyr. Yn glir iawn, mae'r arglwydd wedi clywed dy grid i, a mae'n gwybod yn union beth mae'n neud. Mae'n hawdd gweddio, nag yw e, a ni'n gweddio o fewn y cyd-destun o'n disgwyliadau ni. Pan mae rhywbeth yn swnio ac yn ymddangos yn realistig i ni, i'r arglwydd allu ateb ein gweddio ni, ni'n meddwl, mae hwnna'n ddigon posib. Felly, dyn ni'n mynd i weddio o fewn y cyd-destun. Ond unwaith mae'n rhy hwyr, wel dyna ni, sy'n pwynt gweddio rhagor. A dyna sy'n digwydd fan hyn. Ond mae'r arglwydd trwy oedi eisiau dysgu rhywbeth iddyn nhw. Eisiau amlygu rhywbeth iddyn nhw. A hynny yw, ei fawreddau a'i amseru perffaith e. Nid damwain yw hyn o gwbl. Dyw e ddim wedi colli golwg, dyw'r arglwydd ddim wedi colli trac ar amser. Na, mae wedi bwriadu ei bod nhw'n aros. A nid yn unig hynny. Maen nhw hefyd yn dod i sylweddoli oedd na reswm dros yr oedi. Achos oedd rhywbeth arall yn gorfod digwydd wedyn. Mae Duw yn y darlun mawr yn paratoi pethau, dyw nhw ddim yn deall fan hyn. Dyw nhw ddim yn deall fod ei babi bach nhw
yn mynd i fod yn rhan o ddarlun lot mwy, o stori lot mwy. Dychmygwch nawr, mae'r arglwydd yn gweld stori iachawdwriaeth, stori hanes yn gyfan gwbl o'i safbwynt e. Ond y cwbl maen nhw'n gallu gweld o'i safbwynt nhw yw, wel, dyn ni eisiau babi, dyn ni'n ysu am blentyn, am ffafr Duw arno ni, a dim ond y babi na maen nhw'n gallu gweld. Ond mae'r arglwydd yn gwybod mae'r babi yma yn mynd i fod yn arbennig iawn, ond mae yna job fi gyda ar ei gyfer e. A felly dyw e ddim yn gallu dod nawr, mae angen dod jyst chydig bach nes ymlaen. A sut ydyn ni'n gwybod hynny? Wel, edrychwch ar adnodau 13 ymlaen. Beth i ni'n dod i ddeall yw fod gan y babi bach yma rôl penodol yn hanes iachawdwriaeth. A gyda llaw, mae'n bwysig nodi, dyw'r arglwydd gyda pob un o'n ni ddim fel yn genu'n blant ac yn dweud, na fe, gall y plentyn yma fod yn beth bynnag maen nhw moyn bod. Na, mae gan yr arglwydd rôl penodol ar gyfer bob un o'i greadigaeth. Bob un o'i blant yn enwedig. Pwrpas ar ein cyfer ni, gweinidogaeth ar ein cyfer ni. Mae'n gosod ni lle i ni fod trwy'r amser. Ac felly mae'n amlygu i Elizabeth ac i Zacharias beth yw'r pwrpas ar gyfer y plentyn yma. Yn gyntaf, mae wedi enwi fe'n barod, Ioan. Ioan fydd ei enw fe. Bydd e'n dod â llawenydd i lawer o bobl. Bydd e'n llawn o'r ysbryd glân, nid o alcohol, mae'n dweud. Bydd e'n troi llawer o bobl Israel at Dduw. Mae'r angel yn dweud. Mae'n dweud bydd e'n dod o flaen yr arglwydd, rhagflaenu yr arglwydd, sef Iesu, yn yr un ysbryd a nerth a'r proffwyd Elias. A'i waith fydd i baratoi pobl ar gyfer yr un sy'n dod ar ei ole, yr arglwydd Iesu. Mae'n dweud hefyd y bydd e'n adfer pobl yn eu perthynas nhw, y plant at y rhieni, a rhieni at y plant, ac yn dod â nhw i ymwybyddiaeth o'i pechod nhw, a'i hangen nhw am y gwaredwr sydd yn dod. Dyma job Ioan. Dyma'r pwynt fan hyn, ynddo fe? Mae'r arglwydd yn pwrpasu y pethau mae i gyd. Nid damwain yw, dim byd mae'r arglwydd yn ei wneud. A dylse nawr clistiau Zacharias fod yn canu, y lambels. Fi'n gwybod y geiriau yma. Mae'r geiriau yma, mae'r angel yn ei ddweud, fi wedi darllen nhw o'r blaen, bydde fe'n dweud. Achos mae'r arglwydd wedi dweud rhai o'r geiriau yma'r blaen. Nawr, os byddech chi'n troi i'r llyfr olaf yn yr Hen Testament, sef Malachi, just cyn i'r arglwydd fynd yn dawel, byddech chi'n clywed rhai o'r geiriau yma. A fi'n mynd i grybwyll rhai pethau. Malachi 4 adnod 2 a 5 a 6 i ddechrau. Mae'r arglwydd wedi gaddo, ond i chi sy'n ofni fy enw, fe gyfyd hael cyfiawnder a meddyginiaeth yn ei esgyll, ac fewch allan a llamu fel lloi wedi ei gollwng. Wedyn 5 a 6, wele fi'n anfon atoch Elias y proffwyd, cyn dod dydd mawr ac ofnadwy'r arglwydd, ac fe dri galonau rhieni at y plant a chalonau'r plant at y rhieni, rhag i mi ddod a tharo ddeiar a difodiant. A nid yn unig hynny, os ywch chi'n ôl i Malachi 3, adnod 1. Wele fi'n anfon fy nghenad i baratoi fy ffordd o'n blaen, ac yn sydyn fe ddaw'r arglwydd yr ydych yn ei geisio i mewn i'w deml. Y mae cenad y cyfamod yr ydych yn hoff ohono yn dod, medd arglwydd y lluoedd. Ac wedyn Eseia 40 adnod 3. Llais un yn galw, paratowch yn yr anialwch, ffordd yr arglwydd, unionwch yn y diffeithwch, briffordd un Duw ni. Chi'n gweld y pobl Israel, mi ddylsen nhw wedi bod yn edrych mas am y signposts yma, am yr arwyddion yma. Nid damwain yw Ioan, a dyw hwn ddim yn dod mas o nunman. Dyw'r geiriau yma ddim yn eiriau gan yr angel nawr, lle bydde Zacharias yn mynd, beth? Sa'n deall? Beth yw ystyr yr plant a rhieni yma'n cael ei adfer i berthynas? Bydde fe'n gwybod. Bydde'r offeiriad, Zacharias, yn gwybod. Mae'r angel ma'n sôn am Malachi. Mae'n sôn am yr un oedd yr arglwydd yn ein paratoi ni ar ei gyfer. A fe yw'r un sydd yn dod i'n paratoi ni ar gyfer y Meseia.
mae'n agos. Mae'r amser yn agos. Mae eisiau ni fod yn barod. Weithiau pan ych chi'n cael cyfarwyddiadau, mae rhywun yn rhoi cyfarwyddiadau fel hyn. Pan ych chi'n cyrraedd such and such lle, chi'n gwybod bod chi bron yna. Chi'n gwybod, rili mae eisiau chi fod yn effro. So chydig bach fel, pan ych chi'n cyrraedd Peniel, chi angen bod yn barod am gyfyrddin. Achos hwnna sy'n nesaf, ynddo fe? A dyna'r math o bwynt yw hyn gyda Ioan. Pan ni'n cyrraedd Ioan, byddwch yn barod achos yr un nesaf i ddod yw Iesu, y Meseia. Okay? Ac felly, mae'r arglwydd am iddyn nhw fod yn barod ac i baratoi eu hunan. Byddwch yn effro, edifarhewch, sylweddolwch fod yr hyn mae'r arglwydd wedi rhagddweud ac wedi paratoi, sef Iesu Grist a'i achubiaeth ar fi'n dod. Byddwch yn effro. Gwrandewch ar beth mae'n dweud wrthych chi. Ac wrth gwrs, ni'n gwybod beth oedd yn dweud, dyma oen Duw, sydd wedi dod i gymryd ymaith bechodau'r byd. Edifarhewch, trowch. Ac felly, mae amseru Duw yn gwbl berffaith. Sdim byd yn bod gyda cliw yr arglwydd. Cofiwch pan ni'n ceisio'r arglwydd, a dyw e ddim yn ateb ein gweddio ni, dyw hynny ddim yn golygu fod e ddim yn clywed. Dyw e ddim chwaith yn golygu bod e ddim yn gwrando ac yn ateb. Beth mae'n golygu fod yr arglwydd yn gweithredu ar lefel i ni'n methu deall nac yn gallu gweld. A mae amseru fe'n berffaith drwy'r amser. Mi oedd e'n gweithio mwyn paratoi hyn. Mwyn paratoi yr arwyddbost i'r Meseia. Nid damwain oedd hynny. Nawr, o safbwynt Zacharias nawr sut mae e'n ymateb? Ydy e'n ymateb fel byddech chi'n disgwyl iddo fy ymateb, sa'n gwybod. Fi'n credu os fydde Elizabeth a Zacharias dal yn ddigon ifanc i allu cael plant yn naturiol, byddai ymateb wedi bod yn gwbl wahanol. Byddai wedi mynd, diolch arglwydd, gwych, amazing, clod i ti. Ond oherwydd bod hi yn ôl safon y byd yn rhy hen, a fe yn rhy hen, a mae'n dweud hynny wrthyn ni, yn adnod 18, yr ymateb yw, ond sut arglwydd? Da ni'n rhy hen. Sut y caf sicrwydd o hyn oherwydd yr wyf yn hen am graig wedi cyrraedd oedran mawr? Sut all hyn fod? Wel, nid eisiau cael mas o'r sefyllfa mae, nid bod e ddim eisiau cael plant. Mae'n meddwl, arglwydd ti'n rhy hwyr. Mae'r deadline wedi paso. Mae'n amhosib. Sut mae hyn yn bosib? Dyn ni'n rhy hen. A mae hwnna'n wers i ni, mae e'n anodd cydblethu addewidion ac amseru Duw gyda disgwyliadau ni yn ôl beth ni'n gweld yn y byd. Mae hwnna'n anodd. Mae beth ni'n gweld yn y byd yn gallu lliwio ein disgwyliadau ni o'r arglwydd. So maen nhw'n edrych ar ei hunan a maen nhw'n meddwl dyn ni'n rhy hen yn gorfforol i gael babi. Mae hwnna'n lliwio eu disgwyliadau nhw o'r arglwydd. Yn lle bod gair yr arglwydd yn lliwio eu disgwyliadau nhw. A mae hwnna'n bwysig iawn gyda pob un ohono ni bod ni'n gweddio arglwydd gad i dy air liwio ein disgwyliadau ni ohono ti a'n golwg ni ohono ti, nid ein sefyllfa ni yn y byd a'n amgylchiadau ni a'n amgylchedd ni hyd yn oed. Oherwydd mae beth mae e'n dweud yn mynd, nid beth sy'n edrych fel sy'n mynd i ddigwydd o'n cwmpas ni. A mae hwnna yn wers bwysig iawn i ni, a dyna'r wers oedd Zacharias yn mynd i ddysgu. Mewn gwirionedd, oedd golwg Zacharias o'r arglwydd yn rhy fach. Oedd e'n rhy fach. Oedd eisiau bod e'n deall mawredd Duw. A chi'n sylwi beth mae yr angel yn dweud wrtho fe pan mae e'n amau ac yn gofyn? Atebodd yr angel ef, adnod 19, mae fi yw Gabriel, sydd yn sefyll gerbron Duw ac anfonwyd fi i lefaru wrthyt ac i gyhoeddi ti y newydd da hwn. Mae cwbl mae'n dweud. Gabriel ydw i, fi'n angel a fi'n rhoi gair Duw i ti. Na'r cwbl yw'r ateb mewn gwirionedd o ran pam. Sut allai fod yn sicr? Sut allai fod yn sicr? Wel, achos bod yna angel yn sefyll o dy flaen di yn dweutho ti beth mae Duw yn dweud. Na'r rheswm pam.
Mae hwnna ddigon o reswm nag yw e. Sdim angen amau mwy na hynny, mwy oherwydd hynny, achos mae angel yn dod â gair Duw iddo fe. Ond sylwch, mae yna gosb oherwydd fod e yn amau. Oherwydd bod e ddim wedi credu'r angel adnod 20, mae e'n mynd i fod yn fyd. Mae'n dweud, ac wele, byddi'n fyd a heb allu llefaru, hyd y dydd y digwydd hyn, bydd Ioan yn cael ei eni, am i ti beidio a chredu fy geiriau a gyflawnir yn ei hamser priodol. A felly, mae'r angel yn dweud, a mae hwn yn bwysig, dyw e ddim yn rhoi cosb enfawr i Zacharias yn yr ystyr bod e'n dweud, os ti ddim eisiau credu, na i fynd i ffindio rhywun arall, na i fynd i ffindio cwpl arall sydd yn fodlon credu fy ngairi. Os ti ddim eisiau profi'r fendith yma o gael plentyn, mae'r arglwydd wedi bwriadu trwy Zacharias ac Elizabeth. Maen nhw'n fwriadol wedi ei dewis, a felly mae'r arglwydd yn mynd i anrhydeddu hynny. Ond beth mae eisiau iddo fe ddeall yw ti nawr yn mynd i golli mas ar fraint oherwydd bod ti ddim wedi credu yn fy ngair i. A mae hwnna'n bwysig iawn i ni ddysgu hefyd. Chi'n gwybod, pan i ni yn gwrthod credu gair Duw, i ni yn mynd i golli mas ar freintiau. I ni yn colli mas ar sawl braint os i ni yn gwrthod gwrando ar air Duw ac yn amau gair Duw. Gyda llaw hefyd, mae yna gosb ddwbl fi'n credu i Zacharias. Nid yn unig bod e'n methu siarad, ond mae'n gorfod meimio hefyd. Mae hwnna'n wath nag yw e, bod e'n gorfod meimio, gwneud stymiau. Mae'n dweud hynny, mae'n dweud wrthyn ni bod e'n rhyw fath o amneidio ar yr offeiriad eraill pan mae'n mynd mas. Nid jyst bod e'n methu siarad, ond bod e'n gorfod trwy rhyw fath o darlunio rhywbeth iddyn nhw o beth sydd wedi digwydd pan mae'n dod mas o'r deml. Mae'n siŵr fod hwnna'n, ofnadw. Ond, colli mas ar freintiau. Mae e'n colli mas ar y fraint o gael mynd nawr a dweud wrth ei wraig. Mae'r arglwydd wedi clywed ein gweddiau ni. Dyn ni'n mynd i gael babi. Mae'n gorfod trio darlunio iddi rywsut y newyddion yma. A mynd o gwmpas yr eraill wrth gwrs y gallu datgan hyn, mae'n colli mas. Ac yn yr un ffordd, i ni'n colli mas ar freintiau os nag i ni'n credu gair yr arglwydd ac yn ei fyddhau. Pan mae'r arglwydd enghraifft yn dweud wrthyn ni i fynd mas a gwneud disgyblion gan ei bedyddio nhw ac yn gaddo bydd e gyda ni, os nag i ni'n mynd mas ac yn gwneud disgyblion, i ni ddim yn profi'r fraint o fod yr arglwydd gyda ni wrth i ni wneud e, achos i ni ddim yn gwneud e, ond yn ail i ni'n mynd i golli y fraint fwyaf, sef bod ni'n profi'r arglwydd yn ein defnyddio ni a nerthu ni i wneud disgyblion. Chi'n colli mas ar fraint, nid eich bod chi yn fyd oherwydd bod yr arglwydd yn eich gwneud chi'n fyd, ond chi'n bod yn selectively mute sydd yn wath mewn gwirionedd. Ac felly, i ni'n colli mas ar freintiau os nag i ni'n credu gair yr arglwydd. A gallwch chi gymhwyso hwnna i bron bob addewid sydd yn y gair. Os i ni ddim yn ceisio gair yr arglwydd o ddydd i ddydd, i ni ddim yn clywed llais yr arglwydd o ddydd i ddydd. Os i ni ddim yn gweddïo ar arglwydd, ni'n colli freintiau o'r ffaith bod yr arglwydd yn gwrando ar ein gweddiau ni. Ac yn ateb ein gweddiau ni. Yn y cyfan mae rhaid i ni ofyn y cwestiwn, ai yr arglwydd sydd ddim yn ein bendithio ni, neu ai ni sydd yn araf i fwynhau y breintiau sydd ar gael i ni, diolch i'r arglwydd, diolch i'w ras achos bod ni ddim yn ceisio nhw. Achos bod ni ddim yn gwrando ar air Duw. Ydy ni'n araf i gredu? Ydy ni'n gyflym i amau gair yr arglwydd? Gweddiwch y byddwn ni a golwg cywir o'r arglwydd, nid fel Zacharias yn meddwl yn fach falle o'r arglwydd. Cyfyngu nerth Duw, falle, i'n dealltwriaeth ni neu'n disgwyliadau bydol ni. Ydyn ni'n disgwyl fod yr arglwydd yn gallu'n defnyddio ni? Ydyn ni'n credu fod yr arglwydd yn ddigon grymus, digon mawr? Dyn ni'n edrych ar y byd, dyn ni'n edrych ar y sefyllfa, a fel Zacharias falle, ni'n meddwl, wel, ysdim byd mae'r arglwydd yn gallu gwneud gyda gyfyrddin. Too far gone, rhy hwyr. Mae hwnna'n nonsens. Mae'r arglwydd yn abl i wyrdroi unrhyw wlad, unrhyw lywodraeth, unrhyw genedl
unrhyw bryd mae e moyn. A mae'n gallu clywed, mae yn clywed ein gweddi ni, a mae'n gallu ateb, ond mae'n ateb yn unol â'i ewyllus e, wrth gwrs, nid ein ewyllus ni. Mae hwnna'n bwysig. Nawr, ni'n gorffen adnod 24 a 25. Mae Duw yn cadw ei air. Mae Duw yn eirwyr. Mae Elizabeth yn profi y wyrth oedd e wedi gaddo, wrth gwrs. Mae'r babi mae hi'n dod yn feichiog, a mae'n dangos i ni myned geiriau gwag yw geiriau Duw drwy'r angel, ond geiriau sicr y gallwn ni gredu. A mae hefyd yn rhoi hyder i ni, nag yw e. Does dim byd yn y gair sydd heb gael ei gyflawni o ran yr addewidion sydd wedi cael ei cyflawni. Does dim un wedi cael ei adael yn wag, a felly mae'r addewidion sydd heb eto gyrraedd yn mynd i gael ei cyflawni. Ni'n gallu bod yn sicr o hynny. Ond yn ddiddorol, wnaethoch chi sylwi am 5 mis mae'n cadw ei hunan i ffwrdd o bawb. Mae hi'n cuddio ei hunan. Felly mae'n dweud wrthyn ni, adnod 24, ond wedi'r dyddiau hynny, beichiogodd Elizabeth ei wraig, ac fe'i cuddiodd ei hun am 5 mis, gan ddweud fel hyn y gwnaeth yr arglwydd i mi, yn y dyddiau yr edrychodd arna fi, i dynnu ymaith fy ngwarth yng ngolwg y cyhoedd. Okay? A dyma sy'n bwysig i ni weld fan hyn. Yn gyntaf, mae hi'n cuddio ei hun i ffwrdd o bawb am 5 mis. A mae rhai yn awgrymu, mae'r rheswm dros hynny oedd mwyn cuddio'r embaras y bod hi'n feichiog mewn henaint mawr. Dyw hwnna ddim yn wir, o gwbl. Dyw hwnna ddim yn ei sens chwaith, achos fel i ni gyd yn gwybod, nid am y 5 mis cyntaf eich chi'n rili amlwg yn feichiog, ond am yr 5 mis ola falle, os diciwch chi. Neu le'r 4 mis ola. Ond beth bynnag am hynny, y pwynt fan hyn yw, mae hi'n neilltuo ei hunan, mae hi'n cuddio ei hunan o ddi wrth y byd mwyn gallu myfyrio a moli'r arglwydd. A mae hi'n moli'r arglwydd am fod e wedi edrych arni hi a tynnu ymaith y gwarth oedd arni hi yng ngwyneb y cyhoedd. Dyna beth mae hi'n gweud, okay? Mae'r bobl yn edrych arno fi ac yn meddwl bod fi'n warthus. Ond yn ddiddorol, chi'n sylwi, dyw hi ddim yn mynd i ganol y cyhoedd mwyn dangos i bawb, edrychwch arna i. Fi'n feichiog. Nag yw hwnna'n ddiddorol. Mae'r arglwydd wedi tynnu ffwrdd y gwarth, oedd gyda hi yng ngolwg y cyhoedd, ac eto, am 5 mis, mae hi'n cadw i ffwrdd o'r cyhoedd. Dyw hwnna'n ei sens. Fi'n sicr bod hi'n ymwybodol o'i natur dynol fan hyn, a beth mae hi'n neud yw, mae hi'n dod ac yn moli'r arglwydd ac yn cydnabod gerbron yr arglwydd mae gras Duw yw hyn i gyd. Bod yr arglwydd wedi edrych arni hi, wedi dangos ffafr arni hi, a dyw hi ddim eisiau ffindio ei hunan yn mynd o flaen y cyhoedd, o flaen y bobl, ac yn rhyw fath o brolio. Edrychwch arna i nawr. Ac yn ymffrostio. Chi'n cofio chi'n edrych arna i'n ffront, wel edrychwch arna i nawr. Wedys i do, wedys i bod fi'n gyfiawn. Ac yn hytrach na hynny, mae hi'n ymffrostio yn yr arglwydd am beth mae'r arglwydd wedi gwneud drosti. Mae hi'n aros i ffwrdd fel bod hi ddim yn cael ei themtio falle i rwbo fe mewn i wynebu'r cyhoedd. Ac yn hytrach yn mwynhau ac yn gorfoleddu yn yr arglwydd a'i ddarpariaeth trwy ras. A mae rhaid i fi dweud, oedd hwnna'n hyfryd gallu gweld bod hi ddim yn rhyw fath o ysu i fod eisiau profi pawb yn wrong. Ysu fod eisiau rwbo fe mewn yn wynebau pobl. Yn hytrach, mae hi'n ymwybodol, mae gras Duw wedi cael ei dywallt arno i, a dwi'n gorfoleddu yn hynny. A mae hwnna'n rhywbeth i ddiolch i'r arglwydd amdano, nid i rwbo mewn i wynebau pobl eraill. A mae hwnna'n wir gyda llaw am ein iachawdwriaeth ni. Gras Duw yw ein iachawdwriaeth ni, trwy ffydd a trwy ras dyn ni'n cael ein achub, a gwai ni, os i ni byth yn ffindio'n hunan, yn rwbo hwnna yn wynebau pobl eraill ac yn ymffrostio ynddo fe fel petai yn rhywbeth i wneud yn ni. Achos bod fi'n Gristion, a bod fi fel petai bod fi'n well na nhw achos bod fi'n Gristion. Dwi'n Gristion trwy ras.
Mae'n well i ni, os i ni'n cael ein temtio i hynny, bod ni'n neillio yn hynny am gyfnod mwyn gwneud beth mae Elizabeth yn ei fan hyn. Atgoffa'n hynny o sut i ni wedi ffindio'n hynny yn y sefyllfa o ras yma, sef trwy ras Duw. Nawr i gloi yn sydyn, pan mae'r amser cywir yn dod, ni'n darllen yn Luc 3, fod Ioan ei hunan yn cael yr un datguddiad, adnod 2 o Luc 3, so Luc 3, 2-6. Pan mae amser Ioan yn cyrraedd, mae'n dweud daeth gair Duw at Ioan fab Zacharias yn yr anialwch. Aeth ef drwy'r holl wlad oedd i amgylch yr Iorddonau gan gyhoeddi bedydd edifeirwch yn foddion maddeuant pechodau, fel y mae'n ysgrifenedig yn llyfr geiriau'r proffwyd Eseia, fel ni wedi darllen llais un yn galw yn yr anialwch, paratowch ffordd yr arglwydd, unionwch y llwybrau iddo. Caiff pob ceilen ei llenwi a phob mynydd a bryn ei lefelu, gwneir y llwybrau troellog yn union a'r ffyrdd garw yn llyfn, a bydd y ddynolryw oll yn gweld iachawdwriaeth Duw. Nid yn unig mae Duw yn amlygu ei bwrpasau i Zacharias, ond ar yr amser cywir nawr mae Ioan yn cael gwybod yr un newyddion da. Bydd i dewis ti Ioan mwyn paratoi y ffordd. A dyna mae'n neud, ynddo fe? Mae nawr yn mynd o flaen yr arglwydd Iesu yn dweud byddwch yn barod, mae Iesu'n dod. Ydych chi'n edifar, ydych chi yn sylweddoli nawr eich stad ger bron yr arglwydd. Mae'r Meseia wedi dod i'ch achub chi. Ydych chi'n cydnabod eich bryntni ger bron yr arglwydd mwyn i chi gael eich glanhau. Dyna'r pwynt fan hyn. A'n braint ni wrth gwrs yw gallu gweld yr un oedd Ioan yn pwyntio ato. Oedd Ioan eisiau bod yn glir iawn trwy weinidogaeth a byddwn ni'n gweld hyn yn y misoedd sydd i ddod. Dyw e ddim byd i wneud â fe. Dyw e ddim yn deilwng i ddatod carau sandalau Iesu Grist. Ond mae gyda fe fraint aruthrol o bwyntio at yr arglwydd Iesu. Mwyn i bobl fel ni gael gweld a derbyn Crist ein hunain, ac hefyd wrth gwrs i ni gael gwneud fel Ioan Fedyddiwr mewn un, sef pwyntio pobl at yr arglwydd Iesu. Beth i ni'n gweud wrth gwrs yw, eisiau chi edrych yn ôl, nid edrych ymlaen, ni'n edrych yn ôl, a ni'n dweud mae'r arglwydd Iesu wedi dod, mae'r arglwydd Iesu wedi cyflawni y cwbl sydd angen i gyflawni mwyn i ni brofi achubiaeth, mwyn i ni dderbyn maddeuant pechodau. Mae'r gwaith wedi ei wneud. A'n braint ni yw bod fel Ioan Fedyddiwr yn arwyddbost nid yn unig gyda llaw i beth mae Iesu wedi gwneud, ond beth mae Iesu'n mynd i wneud. Wrth gwrs, i ni hefyd, fel Ioan Fedyddiwr yn dweud, mae'r arglwydd yn mynd i ddod yn ôl. Mae'n mynd i sefydlu teyrnas nefoedd a deiar newydd sbon. Mae'n mynd i farnu. Mae rhaid i bawb roi ateb ger bron yr arglwydd, roi cyfrif ger bron yr arglwydd. I ni yma i fod yn arwyddbost, signposts at yr arglwydd Iesu, hyd yn oed heddi. Gai ofyn i chi mewn cariad pryd oedd y tro diwetha i chi bwyntio rhywun at Iesu Grist? Pryd oedd y tro diwetha i chi gyfeirio rhywun at iachawdwriaeth? At yr un sydd wedi bod ac yr un sydd yn dod yn ôl? Mae wedi'n galw ni i hynny, fel mae'n galw Ioan. Ein braint ni yw hynny. I ni yma i ddisgleirio gogoniant yr arglwydd Iesu, i gyfeirio pobl ato fe. Gweddiwch am nerth a gras i wneud hynny, i fod yn bobl sydd yn arwyddbost i Iesu Grist. Chymod, mae yna gyfleon yn codi a i ni'n aml ddim yn barod. I ni angen bod yn barod. Yn ymwybodol, mae dyma pam i ni yma. Rhan o'n rôl ni fel pobl yw i gyfeirio pobl at Iesu Grist. I ni'n dystion, i ni'n oleini, i ni'n halen. Faint o ddisgrifiadau mae'r arglwydd Iesu angen defnyddio eich disgrifio chi, cyn i chi ddeall y pwynt, i chi yma, nid i bwyntio at eich hunan, ond at y fe. Mae'n syml. Ydy ni'n byw mwyn i bobl edrych arno ni a gweld mor dda ydyn ni? Chi bod, dyna yw safon y byd. Dyna yw beth mae'r byd yn neud. Maen nhw eisiau trial codi golwg o'i hunan. A ni'n gallu syrthio mewn i hwnna mor hwydd. Nag i fi wneud yn dda. Mae mywyd i'n edrych mor daclus. Fi mor sorted. Fi wedi cael y job promotion yma. Fi wedi cael hyn llall ag arall. Fi wneud yn dda yn ariannol.
Nonsens yw hwnna i gyd. Pan fyddwch chi wyneb yn wyneb ger bron yr arglwydd, fydd e ddim yn gofyn i chi faint i chi mewn dyled, fydd e ddim yn gofyn i chi sawl promotion gethwch chi, bydd e'n gofyn i chi ydych chi wedi bod yn ffyddlon. Bydd e'n gofyn i chi ydych chi wedi sôn amdano. Dyna'n gwaith ni, dyna'n rôl ni. Please, peidiwch â colli golwg ar hynny. I ni yma i gyfeirio pobl at yr un sy'n gallu hachub nhw o farwolaeth i fywyd. Beth oedd pwrpas bywyd Ioan? Chi'n deall y pwynt? Oedd y cyfan mwyn cyfeirio pobl at Iesu Grist. Oedd e hefyd yn un oedd yng nghanol ddynman yn bita pethau rhyfedd ac yn gwisgo crwyn anifeiliaid ac yn y blaen. Oedd e'n mynd o gwmpas mwy na thebyg yn hela, oedd gyda fe fywyd. Ond pwrpas ei fywyd oedd Iesu Grist. A'i pwrpas eich bywyd chi yw Iesu Grist. Neu chi'n ystyried e'n rhywbeth eich chi'n gwneud fel rhyw fath o adon neu hobi. Os yw hynny'n wir, eich chi wedi camddeall yr efengyl. A mae eisiau difarhau am hynny, a gweddio bydd yr arglwydd yn sefydlu ei deyrnas yn eich calon chi. A bydd e'n dod yn frenin arnoch chi, yn teyrnasu'n gyfan gwbl trwy eich enaid yn gyfan gwbl. A gweddiwch felly bydd hynny'n wir i chi ac i eraill yma ac yng Nghaerfyrddin, clod a gogoniant i'w enw fe. Amen.